Magnolia. Chicken. Chicken. Bili na Magnolia. Dessert. Chicken. We dance. We sing. Magnolia chicken. Ang sarap. Buong Pinas ito na. Kalidad na loob namin. Walang ipunap o kami. Wala naman eh. Pakita na opisina nila. Pwedeng pumili. Just stay with anywhere. Oops. Sige. Sige. Oo nga. Gastos lang ang gastos. Sige. Sige. Pili lang ang pili. Sige. Sige. Di ka magsisisi. Sa Magnolia ay di ka magsisisi. Dahil sa pagkisi, siguradong safe and fresh. Magnolia chicken ang inyong piliin upang kalusugan. Siguradong gagaan. Oops! Sexy! Oops, oops! Magnolia chicken flawless! Oops! Sexy! Oops, oops! Magnolia chicken flawless! Oops! Chicken! Oops, oops! Magnolia chicken sexy! Chicken! Chicken! Pili na Magnolia. Chicken! Chicken! Pili na Magnolia. Ayan!